Vamos a entrar un momentico en calor, vamos a sacar este frío afuera un ratico. Vamos con tus palmas, que se escuche. El agua hiciste, los ojos del ciego abriste, no hay nadie como tú. Brillas en la oscuridad y vida nueva nos das, no hay nadie como tú. Dios es grande, Dios es fuerte, Él es más grande que cualquier otro. Es el que sana, es invencible, mi Dios, mi Dios. Mi Dios es grande, mi Dios es fuerte, Él es más grande que cualquier otro. Es el que sana, es invencible, mi Dios, mi Dios. Si Dios es por nosotros, ¿quién podrá detenernos? Si Dios es por nosotros, nada nos detendrá. Si Dios es por nosotros, ¿quién podrá detenernos? Si Dios es por nosotros, nada nos detendrá. Si Dios es por nosotros, ¿quién podrá detenernos? Si Dios es por nosotros, nada nos detendrá. Si Dios es por nosotros, ¿quién podrá detenernos? Si Dios es por nosotros, nada nos detendrá. Nada nos detendrá. Nada nos detendrá. No hay Dios como Jehová, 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 no hay Dios como Jehová. Levante su alabanza al Rey que vive, aleluya. Haga fiesta al Rey. Grande es Dios, cantaré cuán grande es Dios, todo lo he
Dios grande. Él es un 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 Dios grande. Así es Él. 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 Dale esas palmas a Dios. Él es un Dios grande. Nadie como Él. A ver, ¿cuántos pueden gritar Jesús? Jesús, Jesús, Jesús. ¡Oh, aleluya! Dios, ese aplauso fuerte a Dios. ¿Quién siente la esperanza de Dios en esta noche? El poder del Espíritu Santo nos da esperanza. Dice la palabra que la esperanza no avergüenza. The Holy Ghost gives us hope, and the hope will not leave you ashamed. Queremos levantar un clamor, hermanos, en esta hora de adoración y alabanza y oración por nuestra comunidad. We want to pray and lift up a prayer of intercession for our community. We want them to feel the hope of God. Queremos que ellos sientan la esperanza de Dios, la esperanza de ser libre, la esperanza de ser sanado, la esperanza de ser restaurado, la esperanza, hermanos, de ver su vida cambiada y restaurada por el poder de Dios. We want our community to feel the hope of God to be changed, the hope of God to be healed, the hope of God to be restored. Amen. The hope of God to feel peace and true salvation in their life. Gracias, hermanos, por haber venido en esta noche con esta alabanza y esta adoración y esta oración para nuestra comunidad. Thank you for coming tonight and worshiping and praying and having that hope for our community. We want to pray together, and if you need hope tonight, what you feel is the hope of God. Si usted ha venido en esta noche y necesita la esperanza para ser cambiado, la esperanza para ser sanado, la esperanza para ser restaurado, lo que tú sientes es la esperanza de parte de Dios. Es el mover del Espíritu Santo que te ha dado esperanza para ver un cambio en tu vida. Es esperanza para ser libre de la adicción. La esperanza de ver tu matrimonio restaurado. La esperanza de ver tu familia restaurada. What you feel now in the Holy Ghost is the hope of God. For your family to be restored. For your marriage to be restored. For your health to be restored. To feel and have the peace of God in your life that will free you from fear and from all anxiety. Para poder tener la paz de Dios en tu vida que te librará de la ansiedad y el temor. En el precioso nombre de Jesús. Vamos a orar, hermanos, y vamos a levantar un clamor aquí por nuestra comunidad, por tus familias, y pedir que Dios dé esperanza en esta hora. La esperanza confiando en la fuerza y la fidelidad de Dios para poder salvar y restaurar nuestras vidas. Hope, to believe that God is able to change and save and heal by the power of His Spirit. Amen. You have that faith tonight. Sientes y tienes esa fe en esta hora. Vamos a levantar nuestras manos, hermanos. Lift up your hands right now and begin to pray. Pray with faith for your family. Pray with faith for this community. Pray with faith for your home, for your life. Feel the hope of God to change and restore and heal right now in the precious name of Jesus. Siente la fe.
Siente la esperanza de Dios para ser cambiado, para ser sanado, para ser restaurado por el poder del Espíritu Santo. Así es, el Espíritu Santo está moviendo, está restaurando, está sanando. Y esa esperanza no avergüenza. The hope of God is healing. The Spirit of God is saving. The Spirit of God is transforming and restoring. And that hope will not leave you ashamed. Levante ese clamor un poco más fuerte, hermanos. Pray a little harder. Pray a little louder. Pray for our community. Pray for our families. Pray for our church. Un poco más fuerte, hermanos. Intercede por nuestra comunidad. Intercede por tu familia. Intercede por nuestra iglesia. Que el Espíritu Santo nos dé esperanza. Así se siente la esperanza de Dios. That's how hope feels. This is how hope feels. Liberty, libertad, peace, paz, restoration, restauración. En el nombre de Jesús, gracias hermanos. Sigue orando, sigue alabando a Dios. Mientras nuestros músicos tocan un tema más, vamos a orar y vamos a pedir que esta comunidad siente la esperanza de Dios. We're going to pray that this community will feel hope from Life Tabernacle. Que esta comunidad siente la esperanza de Dios de parte de Tabernáculo de Vida. En el precioso nombre de Jesús. Gracias te damos, Dios. Yo no sé si hay alguien aquí que quiere pasar aquí adelante. Tú traes en esta hora una carga, una necesidad. Tú necesitas la esperanza de Dios para ser cambiado, para ser restaurado, para ser liberado. Tal vez tu matrimonio necesita paz, necesita amor, necesita cambios. Si tú no has tenido la esperanza antes de ahora. There's somebody here tonight that wants to come forward and pray and be prayed for. And believe that God will give you hope for your family, hope for your life to be changed, hope for your marriage to have love and peace and restoration. Maybe you haven't felt the love and the hope of God before now, but through the ministry of the Word of God and the worship tonight, you have felt hope to be changed and hope to be saved. El ministerio de la adoración y la palabra en esta hora, tú has sentido la esperanza de ser cambiado, de ser restaurado, de ser salvado. Tenemos esa misma esperanza y fe para tu vida también. We have that same hope and faith for you tonight. In the wonderful name of Jesus. Let's lift our hands and worship one more time. Levantemos las manos, hermanos, y adoren a Dios una vez más. Gracias te damos, poderoso Dios. Gracias, Señor, por tu amor y tu bondad. Gracias, Señor, por la salvación tan preciosa, tan grande que hemos recibido. Gracias, Dios, por esa transformación y restauración en nuestras vidas. God, we thank you for this salvation so great and so precious. The salvation that has changed and restored and has healed our lives. God, we pray for our community right now, God, that they would receive the love and the hope of God to be saved, to be transformed and to be changed. In the wonderful name of Jesus. Gracias te damos, Dios. Gracias te damos, poderoso Señor. En el precioso nombre de Jesús. Gloria a Dios. Gracias, hermano Agustín, hermana Cheli, hermano Alexander, hermana Paula. Amén. Todo el equipo de adoración y alabanza multimedia por esta visión. Amén. De poder convocar sonidos de esperanza. Amén, para nuestra comunidad. Gloria a Dios. Gracias, hermanos, por apoyar. Amén. Dios es bueno, Dios es fiel. Y Dios tiene grandes cosas para Tabernáculo de Vida. Gloria a Dios. God is so faithful. And I believe He has great things in store for Life Tabernacle.
Thank you to all of our worship team, our leadership for organizing this activity. Thank you, church, for supporting. God bless you tonight. Amen. Que Dios lo bendiga ricamente en el nombre de Jesús. Te bendiga y te guarde, te extienda su amor y te muestre favor. Dios te mire con agrado y ponga en ti su paz. hasta 1000 generaciones, tu familia, tus hijos y los hijos de tus hijos. Que te cubra con su gracia Hasta 1000 generaciones, tu familia, tus hijos y los hijos de tus hijos. que te cubra con su gracia hasta 1000 generaciones, tu familia y tus hijos y los hijos de tus hijos. Tu presencia te acompañe donde quiera que tú vayas, que te llegue, te rodee, va contigo, de mañana y de noche, en tu entrada y salida, en tu llanto y alegría. Él te ama, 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 Él te ama,
hijos y los hijos de tus hijos, que te cubra con su gracia hasta 1000 generaciones, tu familia y tus hijos y los hijos de tus hijos, tu presencia te acompañe donde quiera que tú vayas, que te llene, que rodee, está contigo, de mañana y de noche, en tu entrada y salida, en tu llanto de alegría. Él te ama, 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 Él te ama. Aleluya. Oh, la palabra amén significa amén, así sea. Amén. Y eso es lo que nosotros estamos declarando. Amén. Para cada familia. Amén. Para cada vida. Amén. La bendición de Dios. Amén. La provisión de Dios. Aleluya. Nos acompañe. Amén. Donde quiera que vayan mis hermanos, amigos que nos escuchan. Amén. Que la bendición de Dios vaya con ustedes siempre. Amén. Dios les bendiga a todos. Y muchas gracias. Amén. Por estar aquí con nosotros en esta noche. Un aplauso al Señor Jesucristo en esta noche. Sigue alabándole, sigue glorificando al Señor en esta noche. Gloria a Dios. Aleluya. Y alguien diga amén. Alguien diga amén. Alguien diga aleluya. Oh, gloria al Señor. Aleluya. Gracias, Señor, por tu misericordia. Gracias, Señor, porque sé que tu palabra ha sido sembrada. Cada persona de este vecindario ha escuchado tu palabra, ha escuchado un canto, Señor. Sé que tu palabra ha sido sembrada, Señor, y veremos los frutos en el nombre de Jesucristo. Amén.